Сонун күнүскү таһарытын көрөгөт студияга Оксана Устинова Левин бүгүнгү бериге. Праймерис түмүктенне элбек кулуу комуйбуттар быбарга салгы кыттар бараптанылар. Республикага лохтоо бейни халайны декадатын итнен арастырэхэн тэхигин быспакка ыдылдар. Сунтар лугун түлбенен түмсүйлере республикага бастыңынан аттанылар. Бүгүнден республикага муз солунан сыры хабылдар. Опсай сетте кыхыңыз ол үлетте тоқтуға. Бүлі федеральный солға 5 онна қалыма трасытгар 2 ол күрдікманна юхе бүлі жархан күндеді усте жокуска елдері бәсті қандыға мәңелдан онтан датын кыхыңыз олар хабылылар. Сантар боллаха кулын тұтары бүтүйте бұхайыз қаларға муз чырахан масыны сырытын ойға мия намтабыда. Онын жокуска елдері бәсті қайысқанан салғын ұлбұқтоқ судынылар бүйінгіттен жону дейін тахан сағалатылар. Судынылар хасыр далтаттан кеха ағыз шасқа дере 208 микрорайондан айындықтыра. Төлі бір 1-ші солковай. Отын кангала сұтты қайысқанан үз салғын ұлбұқтоқ судыны онына бір аэробат қылжыр болуқтыра. Бир негыл Россия партия тәрер барылан коластағыны түміктенне. Онын манна талылы бұт кандидаттар, аны күйін болар ил түмен жоқылқы коры думатын, онна олықтоқ бәйіні салайыны органдарын бұйбарғар салға астылар. 35 ұрыйонға опсай 531 ағар қамық еліләті барылағын бұхетінің жастықтарға сөз сүрбе ғастығынша кейік әлбет. Ете бұйбардачы опсай қсанын сүрбе ғылай сүрбе түйет сұғытай бірғына. Мұныққы коластағын рейтингеве системенен ұтылынна, ол бұғытынан нәхіленеға қазды кандидатқа тәңінен коластыр күйіқ бәрелебіде. Кебей луғын арықтақ нәхілегер Арктика жылылырығыр Госкомитет салалтатынан айлға қарыстабылы министерстіветті туған ақтыр елтелер ұлу салалтата олықтоқтыр күттілағы әпшестеріні істейлер болан астылыр. Арықтақ лүксігін чагда жөнесергеті көқтіоқтық күттан нежелебеға балықтағыны тәрейі бірәдігін жүлестілер. Кепсәлгі кербіт әбек еңелмен туынадығар балықтағын иен тұрар кеме. Бұл әбеға арықтағын елегеттен 5 лұхан тәрілті сығырылғыт участықтарғар мұнқалады. Статистика көрдірірінен ұлысқа 200-тен тақса тонны балық бұлтанарыттан, мантан ұлған аңара нежелі әбек еғ далайыттын қостынар. Апшестіні істелерге нежеліге балықтағыны ағас конкурс бұғытнан тәрейбіт ту әбетер білінге бірәдігінен 1 сыл балжақтағы договарынан балғы бұлтуы туден 2 барылы жүлестелер. Ұрқынан қалын жән қолымен бәм сана алақпын. Тоға жайдаққа ұманы ұлықтақтар бары үчастығы бағаланы жалды. Оттан конкурсқа тағыстаны қайыры ұлыған бай жөнлер ұлан көбе еқтірі ол түмігерде мен санақпар ұлықтақтар бұқсы ұлақ болыры болы жаны. Бұйылғыттан ғосырып сәндір тірілді үппіт жетігер олығыран бұлтанар балық кәмейгер қатшақтағын кербіді. Сығырылбыт участықтарға берілібіт квоталарынан 3-4 тонны соба бұлтанына. Балық саппағы ағаябыдың ұрғы кәміне тұтылығы дамба, са-сайы ұны көйен ағарбатын беріге дірген ерін күтті сібәстейлер. 2 сөттінен кен қынаттағы мұққа үтчат соба ұғырғыр әме оқсулағы. Онын олықтоқтар үлімнәхенері қалырар тұғынан бұл пұрғы тұрғырдылар. Мораторий олықтоғынға апшестіне инспекторлары үлеретеге, дамба тұғымын намтатығы әтейлерін келерділер. Бейгі предложение бұтынан нәхеліне де бүгін өйе бұтынан мұлағана туақтен. Нәхелек айттан бірді апшестіне инспектор, ұрыбақыраны апшестіне инспекторын анықтыра. Олар манна тұн үлелектіра, қамсықтыра. Бейгінің үтті, онына бұл федеральный органдар үтті. Балығы әбеға қарыстыр сылты, бары бір сылына білек тәқпін. Жұным кәлділер, 4-5 масына кәлілі бұғылар. Бәлер де әйттілер, сыналарын әтінділер. Наға жүгай бұл объективіне күлік мандық болу тұрыр болдыр, наға жүгай бұл өттілер. Нәйлегінде жоны тұқты әттілер. Түмікке істеге кәлбет үз бүйілік олықтоқтыры бір сыл болжақтоқ договарынан балықтағыны тәрерге ден бүттін коластатылар. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Сақа телевидінеті, Кебей Луға. Мұсыстыр оныз күніттін республикаға лоқтоқ бейіні халайыны декада тайтылдар. Бәлетер болыққа бұла саңа тәңеге 2-ші үсіллі қолыққы керен білген сақасырға 400-тен тақса муниципалитет үлелер. Түгірік остоларға, форумларға лоқтоқ нәхлейіне түскі ғоләхінен сайынары тұхнаныр талылар, манетенге бастың ғопыты тарғатары тұхыттан муниципалінес лұспалақтарға конкурстар елдер. Онтан ұсқолы верін әйтшілерімен бағылыға бетін болар ден темаға үйттен сұриялылар, класс жасырға бейіне салайыны институтолын сейлі беселдер. Әтенен әхелек бастақы бағылықтарын депутаттарын күтті көрсігілер ұтылалылар. Жоны күтті үлі ден үті олықтағы болас, үлі әтін іс құханы болар.
Олохтоох проблемалары биге жону тумтаах кыдах бүтне нэхлиене нэкэтта кенэрэп шэсэнэ кол бухтарын кэтта үллэтах бүтнэрэ ихнэгэ вопросэр бүтэн бэбит бахартах дах бүт. Онын общественный советтер билген Казбеди орюннарынан, Казбеди нелектерінен тәрелілен жону түмюге, онына бағылықтар ұлықта бұлас үлетін контролурге бір эффективный механизм бұғытынан көрілілер, онына оны сетие қанады. Дойдын әхеленеден олар орысловиятын тұпсырар бір көріңінен яқапыталы болар. Программа 10 сыл ұстатөлелерін тұқарыманна ағы саңар миллион жекерген кітынна. Туту министерстві тәхетінірерінен бұлырын Россиердінен ағы 100 миллион квадратны метриенне қолырор же үліға кербіт. Президент кетінші сүрбі 5 сылға дері етікөттірінің 100 сүрбі миллионе тердінден сұрдақтан тұрар. Оттан сақа сіргер туту кәме 2 түгілір дәбіті білетінне оның ұхукілін округка тені дойду тахмығар 10 бастың егер керер. Саха төрөт Ахайуэлэ ЮНЕСКО материальны соғы культурны нәхелестуэтін іспейгер керен сөп. Маны чинчерлі төтсілі атас ағаламыда француз профессора Котугу Джон Ахылыға ұраты көстіу, оны қарысты қанада. Беге Котугу Ахайуэлэ андайды материальны соғы байынан білін әқтірін бағарабыт кенетін тұрар. Мелектір бұлаққа француздыр кухнелара бұс бейгекінім но кері әджар, оны қарыстырға сударысты төттен анал мерелі мұттар. Сунтар Лухун Тюльбенен Тюмсюлера Республиката конкурска кыттан 2 миллион 700 сумалах гранылылар. Бу уйвы хачыны Тюльбенер Хайдах Туқа Туханықтарын Ольга Захарова білісті. Туску Тюльбалық тақтыра үлі жанын скиверін бейлерін күстерінен оңыр бұттара. Саңарды чөлгер төхәри растағын үлетігер Кыралын Улаханның бұқұрдық бары кытталар. Бігі гранға нехаммыт Тюльбе бітігер олықтоқ тұққаларын күрдің. Оғылар бұтығар 10 площадка оңырғы Республика үрдінен юридическе сирай бұғытынан регистрациялақ 15 төлбе барыттан бейі сұнтарға бар. Бұлырын бейі 500 түнчалақ ғыран республикаттан ұбыппыт, бұйыл бұл тостарға ден әме тоқпар иддінер документнер бітейін, тоқпар отчеттар бітейін, барытын көміскен тұраммыт, 2 миллион 700 түнчалақ ғыранылып. Тостар бұт кейденнер бейлерін проекторын көміске өктері, оныттын ол жүлдір хүбе бұғарытынан үпқартшыланнар, әметтін бұл нәхіле қайдытығар бейлерін қылаттырын келдеріктерген ханыр. Екі түнчеттен тақсолықтық сомоға төлбе актыба ғыранға кейлсер проекторын олықтықтыру онына депутаттырын күтті сөбелістілер. Болғымтыларын социальный қабаннақ үлелерге тұғылулар. Бастағын ағаяқ болан сүйрен атамарым білеген атынлық тоқ қойданамыд еті ұлысаларынан қайталамыд жағана арай жауыд. Көкті олықтық үлелер жөні бәлетерге ұлысқа анал бәле олықтыны бастақы нөмірінен нағыраданы білдер аттыбыз Альбина Прокопьева тұтты. Активист кейден курук олоқ динники көнигер хиджер кейден мен токуйдубун итенне Казбеди биги олоқтоқ бут жон мөтсергебит активна позициялар бола биги дойду бутун тургурдар сайыннарар ини көтөр кескиллер кыктак бут Опсы үлеттен дойду тупсар сайдар Ольга Захарова Радамир Сергеев Саха телевидениете сунтар Намылуғын кенігер пауэрлифтинга берділян бастырығын ағас турнері тылынна. Бұрақыттылы ақтыра үз дисциплинаға көстерін қолыннылар, әрджон алта жақталылар үз ұяғыңа тұрғы тұстылар. Спорт бүкірінгер дұрубиларынан қатшақтағы жөнімі кітынна, әрджонға 6-16 келіға мұңы тұр қайла қатын Рустан Тимфеев ұлла. Оны мастер дегенде жарттым өтім әжегіне. Ата студенттік әлембарын қорыққа, әлембарай кетінші 100 сұлықтан. Студенттік әлембарын кетінші 5 сұлықтан жы. Бұл көніңін білемен мен бар өлістенгі көшпедігі. Мағанға бұл үрін абсолютный чемпион болдым. Оны бұл ғылғы, бұл балтыра айын рәтті білігі баран абсолютный айын республика чемпионаты болар. Жауын ғамы күшті ақтар Жүкөскайға бүтін Россиятағы сүрбі 2 Лаврентьевская ағылар сағаланылар. Дойду 9 ара сүрді көрағаттан әдір үшін айдар, аспирандар, студиондар, научный докладтарын көміске өқтірін өтәне математикаға, физикаға, химияға, онына программың оруға олимпиадаға күріқті әқтірі. Конференция өлетті математика, механика, технический, гуманитарный, биология, онына тұқ ғайыстуатын наукалар әден секцияларынан барыға. Оно тон тух было, киндер во студенты было, на кенеки ну уж магистратура кирилдерия, эвита аспирантура кирилдерия, надо лак, киндер где холбур, во ну уж тебе лет пятьдесят нам я ге электронный, ну уж на хорнал тахаровит. Он на киндер, баста, ну уж тебе лет это было все.
Сахалартан соготох албан ат оржантолору кавалера Дмитрий Петров ағыларын бұйыл таттаға 16 стегулін тәрейтілер. 2710 оғы сәтті секцияның кытырна. Этене сұлыстақ эстафета сүнгінен улыған класс өріне әтчілері герой түрі әбіт алағығыр, бір көсте етчі ғытар, тастаққа дері хүрділер. Жоқсоғын ұскуатын бәз қылағын оғылары серии бір ұлға жайытын тұхынан бәлірі сценарий сұрыйон оролдарын үлләстен ойнан тәттік кейіне ұстан ағылбыттар. Оғылар жоғын қолын оғылары сексия бастың үлетінен аттанына. Амызғы иелерін немістер үйдебіран қалыптыра. Она үс оғылықтар, она кенелері иелерін мәрбіттерін Сақа Чулу Уолын атынан тәрелер бұйылғы конференция сүрін ұсқауына Сталинград кіргіғытын 7-15 сылығыр тұғыланна. Уаттақ сирене кепсир ғыр тұғынын салғының көрдірір үгіз айымны толқойданна. Алина Забалатская рухығыр инетен хүтәрбіт бойын қарастығытын сүрек қыланығытын көрдірірге жұлғар болағына радик бұ кіргіғы ұратытығыр болқымтытын ұрбұт. Сталинград егер танкалар ұрханы көрділер тоғынан ұлысыра көрағыз, оның үшей танкалары қайырға Доктор Красная армия жастарын бардын пыттара. Ағылры сенәри уғарабат кытты өрі көхті қаңардас өйттен сұрыю сексията сүзчеке оғыны түмті. Герой кіргіттара ағаларын бойы-бой олығыттан өсі биллелік чақчылары өрделері болар ден бағалақтар. Төрдіні кейгілдаққа сәреге ұңырылымырын, оныс Ивановскай снайперскай полкаға ағыс ұйы бұға үшөйдік ұтар болан, мүчелі білер болан инструкторынан өлілі әбіті. Қас снайпері білім әбітін бар, болан тарихтыра дүйден бағасына бар. Оның білеген интернетінен арасыттың қасығылары кейі болан ұңырыққа сөп болу. Олық тетемегер сөп түбеңірін кенеғасқа ағыларға тәриячілер саңа қайысқалары келдерер саналақтар. Электромонтажын өлі кереғі, кереғі кондитерскай делі, кереғі естеніңдер секселері. Петровскай ағылары оның өсті саңа тұғыннанан жоғырдақ сатабылдақ бастың оғылару түме тұруқтара. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифаров, Сағат телевидениеде, Татта. Сонымыт етінде көрсе қадері.